Salve, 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 salve família, kel nhos manu Punga MC, Pika dos Pika, sima nhos sabe, Pika dos Pika nunka ka ta decepciona, sempre ta traze conteúdo pa nhos pisar, sabes como é que é família? Tamo junto família, nunka ka bu skese família, família kel like é di graça, é ka pa paga, família bu sa ta odja kel vídeo di graça, kel like tambe, klika na like la, klika na subscrito pa nu txiga 17k, sabes como é que é família, nu ben di zero, nu sa ta txiga num level alto, sabes como é que é? Tamo junto sempre família Ka bu skese sempre da kel like, comenta, compartilha o máximo que bu puder Hoje nu sem fala sobre tranka fulha ku seba O ki sa ta passa em tranka fulha ku seba é di sempre Bu sa ntende un kuza? Rapaz sempre sa briga, sempre sa critica kumpanheru Sempre sa manda kumpanheru bife Mas sa sena às vezes é pessoal ou profissional Bu sa ntende un kuza? Seba ten ladu tambe ki ta critica tranka fulha Tranka fulha ta critica seba Nton un live ki tranka pulha fla ma el ka ta anda ku Judas Tranka fulha sa ta txoma Sebá di Judas. Sebá sa txoma tranka fulha di lixu. Mano, ten un kuza ki rapaz dja es trabadja, dja es fai senas djuntu. N ka sabe si é senas pa mídia ô senas mesmu pesoal, ba ta ntende un kuza? I N ta ben poi kel vídiu bu ta odja kuzê ki pasa realmenti. Un live ki tranka fulha fala ma gosi ma si fé é Deus i tranka fulha dja N odja ma dja volta pa Deus. Isu é mutu inportanti. I N ta spera ma tudu sta sertu na se vida I N ta spera ma tudu ta da sertu na vida di tudu algen, ok? Família, N ta poi kel brevi vídiu li nhos ta odja, nhos ta tra nhos própi konkluzon Nu ka sta papia txeu, nu ta odja otu vídiu Família, más un kuza, N sta posta vídiu poku pamodi N ta sta kansadu, é trenu, é trabadju, é sénas Má ka nhos skese. Fuck nhos! Ah, ami tudu kes ki é nha fã go, N ta agradese nhos di korason Dios ta abensua kada un di nhos ki ta apoian, ki ta protejen. Ok, ami sta, mi sta ku Deus. Ami sta ku Deus tudu óra. Ami nha mundu é kili. Mundu, ami nha mundu é ku Deus. Ok, mundu di di Juda. Mundu, mundu di Juda é sô É sô pekador. Ami N ka é pekador. Ami sô se Deus pode julga-m. Ma pekador na téra ka ta julga-m. Pau é más pi. Kes ki sa ta rekumenda ma ô kes ki sa ta fala ma mi é más pior ki mi. Pur isu N ka ta liga. Kes ki sa ta kumenta i negatividadi é más pior ki mi. Ya. Kes ki mi, kes ki nhos ta ta kumenta negatividadi di mi, es é más pior ki mi. 10 bês más. Ok? Pamodi so algen ki ka ten korason ki ta fla ma se ba sta faze dretu pa se mai móre un simana pa pila badu. So algen ki ka ten korason. Inda el ta atxa ma el ten razon? Pora, bo ten ki ta fika ba pui na kabesa na txon bu pensa. Ok? Minus di nos dja nu dezabafa fixi. So ken ki ka ten korason ki ta fla ma se ba sta faze dretu. Ok? Se ba sta pila badu. Ta manxe ta poi da badju la Purtugal ta festa di Dynamo ta badja ta da puru so ken ki ka so ken ki ka ten korason ki ta fla ma se ba sta dretu nhos ten koraji di fla ma se ba mi mi kela nha sabe ma ka ta faze mi kela nha sabe ma ka ta faze nen ka sa nen ka imo mi sabe ma kela ma ka ta faze ta jurou mi kela nen ka ta nunka faze nen ka ta faze pai na txon nhos pui ma nen ka ta liga. Sô kenha ki ka ten korason, ki ka ten, ki ka ten korason, ki ka ta ruspeta se mai, ki ta fla ma se ba sa faze dretu. Sô kenha ki ka ten korason, gosi N kumesa rilaxa. Sô ken ki ka ten korason, ki ki ka ki ka ta ruspeta se mai, ki ta fla ma se ba sa faze dretu. Anhos ka sa ripara ma des ki se mai móre, ma se ba sa sô na festa. Nhos ka sa ripara? Nhos ka sa ripara? Aos se ba so na festa des ki se mai more yo. Nhos ka sa ripara? Tudu simana é festa pa se ba. Se ba kel dia na live se ba fla ma obrigadu nha mai ki dexa-m ku apartamentu. Ala bo se ba sta feliz mo. Nhos ka ripara se ba sta feliz. Se ba sta feliz yo. Você entende? Você entende? So kenha ki ka, ki ka gosta di se mai ki sa ta poi se ba. So ken ki gosta di se mai kabesa friu mingas ali ei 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 na na Merka fikan ku tudu nha dinheru. Bo el da-bu 5 mil dólar el fika ku un monti dinheru. No moi I love tranka fula na área ka da no kuru. Abo bu da pa dodu, bu bu Abo konfia eu usa dimás nha na si. nomi eu usa nha nomi nada ka da-m. Bo el lebaba un stoa, el kunpraba un dos sapatu, el nganabu. El ngana-m el ngana-m so ku sapatu mo mo moleru Bo el faze el faze el ku kel bu show el faze más di 20 mil dólar. Más di 20 mil dólar mo mi gentis di Merka ô se bai toma-m tudu nha dinheru. El, el ganaba ku dos, ku dos par di sapatu, ku 3 mil dólar. Tem moça vai runho, mo. Credo, mo. Alguém tem que ser justo com alguém, mas ou quase. Ah, também o mas rapaz lá se tá passa só sofrimento. Ao que aquele dia, eu falo assim, eu sou gente manda rapaz boca, mas a minha vida é mais pior que de rapaz. Por isso que Aquele dia que eu fui na live. por isso que ele prego, prego cada fixe, meu. Ele bem tenta de prego, prego, pouco dinheiro, prego, nem fosse. Prego por mama, ayan, e bem tenta prego, ayan, e bem tenta enganar prego, prego de mama, de É, pieto. bom, como, bom, e a bo, e a bo prego, prego, foi se, se caixa na Cabo Verde, é 300 conto, é 300 conto, desamera onde é que ele vai cantar e aquilo que tem que ir lá, man. Mãe, mãe. Na prego, prego, família que tá cantando num cabo, se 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 caixa é mais que 300 conto no dinheiro de Cabo Verde, minha que tá canta, isso é direito. E claro, eu tenho que dar postura no trabalho, bro. Bota, bota tudo alguém tabela. A boa manager, mim tá chama manager, só para morar se organiza aquele, aquele, aquele evento, você entende? Você tem aquele connection. Mas vou que tomou tudo sabor que se faz ali é artista, né? É. Esse é só malandro.